Ahora nos dirigimos dignamente al lugar de los muertos, al lugar del reposo eterno, allá donde vive la memoria de nuestros ancestros. Pedimos su fuerza, su energía, para que aquí podamos recordarlos dignamente y aprender de ustedes, abuelos, abuelas, que nos han dejado una gran herencia para poder vivir aquí sobre la tierra. Gracias, Mictlantecutli, Mictlancigua. Gracias, gracias. Oh, Meteo.
Abuelos, abuelitos que nos miran desde Tlampa, pedimos su gran fuerza para poder estar aquí sobre la tierra afrontando las situaciones difíciles que tenemos hoy en estos días, por los que ya partieron, por estas situaciones que nos agravian, de las enfermedades, como dicen nuestros abuelos, que no caigan arriba, abajo del camino, ponnos en buenos caminos y valles. Abuelitos, nos pedimos de todo corazón y nuestro rostro que miren hacia nosotros, que nos den siempre la fuerza para seguir adelante, nuestra fuerza interna, nuestra fuerza en nuestro rostro y corazón. Ómete.
cómo ha de actuar mi corazón en pos de mis hermanos. ¿Acaso en vano venimos a vivir, a brotar sobre la tierra? No para siempre la tierra, solo un instante aquí. Si es de jade, se quiebra. Si es pluma de quetzal, se rasga. Solo un instante aquí, hermano. Dejemos al menos flores, dejemos al menos canto. Niwinti nichoka niknotlamati, nikmati niktoa nikelnamiki, makai nimiki, makai nipoliwi, inka non nikowa, inka non tepetiwa, inma onkañao,
Macay ni miki, macay ni polibu. Me siento ebrio, lloro, sufro, cuando sé, digo y recuerdo, ojalá yo nunca muera, ojalá jamás perezca, en donde no hay muerte, en donde es la victoria, allá fuera yo. Ojalá que nunca muera, ojalá que jamás pereciera.